Já, ég segi Valdi, til hann ekki með sigurinn. Takk. Hvernig, svona, hvernig fannst þið leikurinn þróast og svona ganga? Bara bæði liði vorum að skora mjög mikið til að byrja með og mjög jafn leikur. Við vorum að leiða alltaf mikið að veist, hanga með okkur. Sen komum við út bara í þriðja leikta. Náðum nokkrum svona stoppum í röð og heldum bara áfram að þú veist, heldum áfram að hamra á það. Þannig að þú veist, þá kom eiginlega sigurinn sko, þegar við náðum nokkrum stoppum í röð og þarna, já, náðum halda áfram að skora. Það náttúrulega rosalegt álag á okkur, þið virtist svona að vera það virtist aðeins draga af okkur í lokin. Þið geta aldrei gott að hafa svona unga leikmenn svona til að geta svona aðeins svona, hvað segja, skipta okkur. Þú ert náttúrulega ungur, en hvað segja, besti leikmenn liðsins er gamlingin, average. Já, já. Hann er náttúrulega, þú veist, svolítið sérstakar, hann er náttúrulega frá, hann er gamli í skólinu bara, þú veist, Brooklyn. Alls konar hana sem hann bara ekki hægt að kenna, sko. En þú veist, við erum líka bara með breiðan hóp og getum róterað mjög vel í flestum stöðum. Þannig að það er bara það. Þannig að stendur alltaf á það að ég er svona gott byrjun á tímabilinu? Hvað sér ég? Stendur alltaf á það að ég er svona gott byrjun á tímabilinu? Stendur ég? Já, já, alltaf, sko. Mér langar bara að koma hérna og taka alla af eitt tímabilinu í Dominos, bara þess að, þú veist, fá smá respekt á nafnum minn, skiljur. Og bara, já, sína mig. Alright, herru, til hamingju með sigurinn. Takk.